Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega Lucky Draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo Lucky Draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Salary ni rangmari bangrwjaknani sanmungo swrangsalo Kailasahar Kumarghat lahar kasulaikha Kailasahar bwkhaksteni joto ICDS workers tei helpers rok. Abo bai dambri romwi muthupjagwi tongkha Kailasahar Kumarghat lahar kotor. Lama swnamjaknani bagwi ya eba nwngjaknai twi kaham sanmungni bagwi bo ya. Salary ni rangmari bangrwjaknani sanmungo swrangsalo Kailasahar Kumarghat lahar kasulaikha Kailasahar bwkhaksteni joto ICDS workers tei helpers rok. Swrang sal phungni dam chuku jorani simi Kailasahar bwkhaksteni joto ICDS workers tei helpers rok beton bangrwjaknani sanmungo kasulaikha Kailasaharni simi Kumarghat thangmani lahar kotor. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Kailasahar thanani police. Phungni dam chuku jorani simi lahar kasujak phano diporni dam chisa soti thamchi jorao lahar kasujakmani thaio phaiwi sokpaikha Deputy Magistrate Deepak Lal Saha. Paithago Deputy Magistrate CDPO ni thani borokni sanmung bwlai yapharjakmani salchibani yagulo bedekni bwkhaktwi mungsa ya mungsa phirokmung rwjaknani kok rwmani bai paithago rosawi naharjakha lahar kasumung. Lahar kasumung rosawi naharmani yagulo swrang sal diporo Gurunagar DCPO ni thani deputation yapharkha Kailasahar bwkhaksteni joto ICDS workers tei helpers rok. দুদিন ধরে আমরা এই সিডিপিওর কাছে ডেপুটেশন দিয়ে আইছি, কিন্তু আজ পর্যন্ত কোনো রেজাল্ট নাই। যার লেগে আমরা বাধ্য হইছি আজকে রাস্তা রুকোতে নামতে। রাস্তা রুকো করার পরিপ্রেক্ষিতে আইছেন এই ম্যাজিস্ট্রেট সাহেব, আইয়া আমরারে অনেক অনুরোধ করছেন, সিডিপিও সাহেবও ফোনে কথা কইছেন। যে তখন ম্যাজিস্ট্রেট সাহেব দায়িত্ব নিছেন যে আমি সিডিপিও সাহেবের সাথে কথা কমু, ডিআইসির সাথে কথা কমু, ডাইরেক্টরের সাথেও আমরা কথা কমু, কথা কইয়া 15 দিনের মধ্যে একটা রেজাল্ট আপনারারে দিব। এই ইয়েতে আমরা এই রাস্তা রুকো তুলে আনছি এবং সিডিপিও সাহেব আমরারে কইছে যে আপনারা গৌরনগর আইয়েন, গৌরনগর আইলে আমি আপনারার সাথে কথা কমু। তো সিডিপিও সাহেবের সাথে আমরা যে কথাটি, তাইনের কাছে আমরা দীর্ঘদিন ধরে এই বেতন বাড়ার লেগে আমরা ইয়ে করছি। রিসেন্ট যে সুপ্রিম কোর্টের রায় অনুযায়ী আমরা তানরে রিকোয়েস্ট করছি যে আমরা বেতনটা বৃদ্ধির জন্য আপনি ডাইরেক্টরের কাছে এই ইয়েটা, মেসেজটা পাঠান। তাইনে কইছে যে আমি আপনারার এই ব্যাপারে 100% আপনাদের সাথে আছি। তাছাড়াও আমরা লোকাল কিছু দাবি দাওয়া ছিল যে অঙ্গনওয়াড়ি ওয়ার্কাররা তাদের সময় মতো কন্টিনজেন্সি বিল, ফিডিং বিল, তারপরে তাদের যে মানে কাজের ক্ষেত্রে হ্যারাসমেন্ট, মোবাইলের গন্ডগোল, এইগুলি নিয়ে স্যারের সাথে কথা হয়েছে যে মোবাইল যে অনেকের নষ্ট হয়ে গেছে, এটার লেগে তারা কাজ করতে পারতেছে না, তারা বিল টিল বন্ধ হইয়া যাইতেছে গা, তারা কুশন ইয়ের প্ল্যাকার্ডটা বন্ধ। এটার জন্য তাই কইছে যাদের যাদের মোবাইল নষ্ট হইয়া গেছে গা, তারা সবাই যার যার সুপারভাইজারের কাছে এই মোবাইলগুলি জমা দিয়ে দিত, তাহলে তো নতুন মোবাইল তাদের দেওয়ার ব্যবস্থা করবে। তো 15 দিনের পরে যদি আপনাদের বেতন বৃদ্ধি না পায়, তাহলে হ্যাঁ, আমরা কইয়াছি যে আমরা বৃহত্তর আন্দোলনে নামতে বাধ্য। আমরার আন্দোলন জারি থাকবে। জারি থাকবে। যতদিন না পর্যন্ত আমরা দাবি পূরণ করব। তো আপনারা এখন আপাতত আজকে থেকে কয়দিন অপেক্ষা করবেন? আমরা এই তো 15 দিন পর্যন্ত অপেক্ষা করব, যদি কোনো সুরাহা না হয়। এখন তো সামনে পূজা। পূজা। সামনে পূজার পরে আমরা আবার, যদি আমরা সুরাহা না হয়, আমরা আবার আন্দোলনে বসব। Phainai saljibani bisingo bedekni bwkhaktwi borokni sanmungno twiwi mungsa phirokmung phaiya hinkhe haino hai kotor chobao ongkhornai hinwi phirokmung rwkha Kailasahar bwkhaksteni joto ICDS workers tei helpers rok. কাজ করে, তাদের খাতায় করলে বলে যে খাতায় করবো সে কেসে ভরবো। আইন আছে, আদালত আছে। Bureau Report, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.